Wa Kaza Legao, le manifeste, heza, Shindini, samahani, samahani. Wa manifeste heza habari za hundra ye mwana hatru Faina. Ebe nge baada yapvo, riono ze lekoli mbali na mbali, riono ye midji mbali na mbali, wadjuha ili wahabili ze tarahafu zadjiriya ye mwana hatru, wahundre shawiri laho wabaki, watsidjoredjezwa na zinu. Ridja riono ze ndrongoo yoka zifanyiwa harimwa mdji wa Marseille, hoka mdji wa Marseille, Canebière idjaya, ili wahabili ze ndrongoo mbi zaka zidjiri harimwa omdji wa Membwadjuu, nano mdji wa Bambadjani yokaya zitsiredjei harimwa mwana wasaya. Ebe nge ridja pvanu, ngaridjuso masuala yokaya rirenge ula kamili, rangu pvale hata pvanu, ngaribadjiniyo ze ndrongoo mbi ikao ngazidjiriyo harimwa emasiwa hatru, haswa ndeze habari za hundra owana hatru. Ngamwonao ezadjiri yoka juzi, mwono emwanamshe hatru hadzubilwa hondani, ni fudjari heliyo yafanye ndrongoo za kazirendo hama ndazinu. Ebe nge ridjihundru yokaya, ngasi hondro yokaya, ngaridjuso masuala. Ebe nunde heli nu hata ndi. Wananyasi wa mabedja, waparo wa Komori kamili yokaya, nge bidiyo ridjirande ho masiwani, rende ra manifeste, pacifique. Hezi tabia mbi neze tarahafu zinu, ili wanadamu wanu wahisi yokaya, pvanu si subuti rika Ulaya, rimanifeste, sha si wanadamu kwa ngaridjo subuti rise Komori, ridje rionese otukivu hatru okasi wa Komori, hama nde mafudjari wafanyao zinu. Ebe nge ridjihundru harimwa ula kamili, heni mbapvi hunu ngaridjihundrao, ili ribadjini ze taraha mbi zidjiriyo harimwa emasiwa, ebe nge ntsuka mle, sha ndo tsomshukuriyani nyi wadzadze hatru, haswa nda nyi wadzadze hatru, mwarantsi malaho matukufu yahanyu, mdje mbapvi pvanu hama nda pvanu, mtsanganyihe no wana hanyu, rangu walo pva, rangu pvale hata pvanu, walo djumwa badjini ze tarahafu zilo masiwani. Ebe nge Mnyezi Mungu udjo djaliya, mredjei ndro emakazi yahanyu, insha Allah, rike mwongoni mwa wanadamu, wadjo wone mbepvo hahe, uka ngamuamini shinu idjihadi hwandza ha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu udjo djaliya, wala midji mbali na mbali, waredjei ha salama salimina hwandza ha Mungu. Ike inu ngao raikaza harimwa Komori heni taraha mbi zidjo hudja, sha risubuti rike wadzima, rizabili. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, mwanama Swabahudin. Ngamfikiri ukaya mwono emna mwana hatru, ye discours yetowa pvanu. Kapvatsi mndru tsoka uyontsi pia yatsusikitiha, yatsulila, hasibabu le discours yo. Mimi ngamina furaha nkuu ukaya tsi ndapvo karitsanganyiha pvanu hasibabu ndrongoo dja mada zinu. Sha ndapvo yakaya owadzadze hatru, wanashe hatru, wananyashe hatru walo pvanu, nanyi wanaume hatru, wadjomba hatru, wazee wahatru mlo pvanu, kamdjaono ukaya pvala Faina ola Mbambadjani bahi sha, ola ngudjo, ola mwana dja mwana. Inge ridjo handze dja mada zinu, yeka ridja ritsanganyiha sontsi pia. Emashama, owadzadze. Riwanini ya mbwana ndzima mfikiri ukaya, ngaridjo kana twamaya ka hosoni ho, emafudjari yanu, na ina mbwana renda woniyo, na randzi djana dju hata shiwidjuri pviro reshemeza kaye mahakama. Yo ngesikitisha ukaya mwana yaralwa hitswa ha mndru yentswa pvili hu mundru harimwa zendziya za Moroni ngudjendo. Yo tsena vraiment ngaritaabihao, si wandru hena mndru pvokao nge mbaba wa mwana, hau mdzadze wa mwana, lazima huyataabihe. Ngiyo ndziro ukaya leo harimwa emahakama yalo Komori, hena mndru pvokao ngena mapesa, apvo ani katsuri yokaya nande na pvitse shendwa nangamize mna mwana, hata pvaha ine zilo ndziro ndapvo yakaya wala wababa. Mndru ngusubuti ano wade ulo Komori wahe shahawa virus, wende hata pvaha wababa wao ngwadjililiyao we shahawa, apvo ndo soka ze ndrongoo ngizo ndziro. Yo ndrongoo ya aibu tsena aibu swafi. Eshahawa virus shinu, shende hata pvaha ishihundru wanaume. Hata ngwarenga ngwalalao na zinyama. Apvo mwono ka ze ndrongoo ngizo ndziro halisi halisi. Eza mwiso, ndazini zadja zahundra emwana hatru Faina, mana ngapvo wendji waviolewa sha amwe, ngwaona mongo yapvo sha tsi ndezi ufudjari wafanyiliwazo. Na mwenda weta mwaona uka mna mwana wa mezi mfukare. Hasubuti ngapvo mndru mtsaho undrushe mna mwana wa mezi mfukare. Apvo nge bidi yo karitsanganye sontsi pia, rambe stop à la violence. Inde mana pvoko wakati nda unu uwo ngamdjo para ye présidente wahe le shama la uzale wa masiwa pvoko ngamwaonao pvanu, mwanamshe hangu Soraya, yadje yatekeleze yahahe wo nrudhwa. Tafadhwali mwanamshe hangu Soraya. Très chers frères, très chères sœurs, honorable assistance, la gravité de la situation interpelle notre conscience et notre voix commune. C'est en ma qualité de présidente de l'association de Uzale wa Masiwa que je m'adresse à vous à l'occasion de cette marche historique. Notre association caritative, créée en 2021, a pour mission principale la lutte contre les violences faites aux femmes et aux enfants. Permettez-moi, avant d'entamer mes propos, de m'incliner en la mémoire des femmes et des enfants qui ont subi des actes ignobles. Avec une pensée particulière à notre petite Faïna, que la paix soit sur elle, devenue aujourd'hui le symbole de notre lutte. À sa famille, à ses proches, nous leur exprimons toute notre solidarité. Mesdames et messieurs, des milliers de femmes et d'enfants sont victimes d'actes de violence et de maltraitance, souvent au regard impuissant de ceux qui sont censés les protéger. Force est de constater que dans notre pays, malgré l'interdiction morale, culturelle et religieuse, ce fléau a toujours existé. Certains parmi nous ici ont été témoins ou sont victimes de ce fléau. Cette dernière décennie, nous observons une montée très inquiétante de ces actes qui passent désormais du harcèlement à la séquestration, suivie de viols et voire de meurtres. C'est une situation très alarmante. C'est pourquoi nous devons agir. Agir pour inviter la justice à prendre ses responsabilités. Agir pour protéger nos enfants. Agir pour sauvegarder nos valeurs et nos mœurs. C'est dans cette dynamique que je réitère mon appel à toutes les associations d'ici et d'ailleurs pour unir nos forces afin de combattre ce fléau. Je vous en remercie. Marahaba, mwanamshe hatru, yahe makalima matukufu yatekeleza pvanu. Wakati rilo unu ngaridjo humpara edhwamana wahe Les Petits Anges, Nafhata yadje yatekeleze eza hahe pvanu. Tafadhal. Tafadhal, Nafhata, kange yapvo, mnifanyie signe. Eka katsi yapvo, nifanyiwa signe. Nge pvanu, nge pvanu, nge pvanu, nariwaswili hunu. Nariwaswili hunu, mkari baraka yadje yatekeleze, ba wakati kautsi mwindji. Hesa hariwaswili, ngudjo renga e place yahahe oharimwa e tribune. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, shango djitukufu. Ha handani ngamdjo msalimuni hanyu ntsi pia, wanama, wanashe wangu, wanaume hangu, no wadzadze hangu, le masiwa ya Komori yo kamili ko ngasi pvanu. Mimi, Nafhata Said Mohamed Abdurahmani, mufti, raisi wahe le shama la Petits Anges de Comores, section France. Ntsina wakati mwindji wo shinda ni mbeze juhudi no présenter le shama la Petits Anges de Comores. Ikao nyontsi pia ngamlidjuwao, hezi trendwa ne ze dhwamana ikao rizizingara, randzi ngasina maha mili le shama lahatru lapangiha. Sha leo, hama ndeheli rahamba, rika hudja dje rishemeze, rika hudja dje rilile, rika hudja dje rirehemu ye mwana hatru no wana hatru ikao wahundrana na zitrendwa za sifudjari. Ndjadjihudumu nifanye discours, ngamdjo niswamihi, parce que ndjazoweya eka ngamdjo ndilo mbapvi. Sha ye makalima yahangu ngamdjo yamba shikomori, en même temps ngamdjo yamba shizungu. Bese ngamdjo nuzisa sababu hindri nini yamba shizungu. Ukaya ngasina, kantsi pvanu ngami hadjumba. Ngamdjo yamba shizungu ha ukaya rizaya wana. Rilo harumwa ntsi ya kidjeni, radjo handza mbwana inu ririthishe. Apvenge mbwana inu, ilazimu wana hatru wayelewe, eka maudu karisi pvanu, ukaya sisi, sisi éternel, owana hatru no wadjuhu hatru rawazali harumwa entsi inu, wadje warenge mbwana inu, waibaliye. Pvapvo ilazimu rirongowe harumwa lugha ikao ngedjo kaya nyangu pvo wadjuhu, owana hatru warelewe. Tsimwambiani kaya ndjadjihudumu, parce que djana ndapvo nambiwa kaya mdjo korenga ndrongoo. Sha ngamdjo soma mna extrait, ikao mbese wana hatru ngwadjo shinda waelewe, ye heli ya uwandiliya mbwana. Ngamdjo msomeani ye extrait yandzihwa ni Jacques Gablin, ya iprononcé à Nantes en novembre 2019. L'incendie, le colibri et le Canadair. L'irresponsabilité rend bête. La faute aux autres rend bête. La faute à pas de chance rend inactif. La résignation rend homophobe. La victimisation rend triste. Alors faisons le boulot pour nous. Jacques Gablin l'a prononcé à Nantes en novembre 2019 pour inciter à agir pour la planète. Les viols pour enfants est un incendie qui consume aussi les volontés individuelles et menace la conscience humaine. Je vais vous en parler aussi de la légende amérindienne du colibri, qui a donné le nom colibri. Pour que nos enfants comprennent notre lutte, je vais prendre l'exemple du colibri. Lorsqu'un incendie embrasa la forêt, les animaux furent et observent passifs le désastre. Seul un oiseau, mouche, s'activa pour ramener à chacun de ses vols quelques gouttes d'eau. Un tatou se moqua. Oh, colibri, tu es fou. Ce ne sont pas tes quelques gouttes qui vont éteindre le feu. Et l'oiseau retruqua. Je fais ma part. Et toi ? Aujourd'hui, les femmes, les hommes, les enfants ont fait notre part. Amtsodjolotsa swamaha. Quand tous les oiseaux se moquent face au fléau de la pédocriminalité, l'action individuelle est précise. Mais pour faire reculer les flammes, les canadairs sont aussi indispensables. Alors les canadairs, c'est nous, c'est vous. Nous sommes tous des colibris. Un enfant sur 10 est victime ou plus. Et si un enfant sur 10, voire deux, et si un adulte sur 10, voire deux, ou tous s'engager pour le défendre, c'est aujourd'hui qu'il faut agir. Petits anges des Comores, ensemble nous gagnerons. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanamshe watru Shipinda, bwese ngilo ulona discours wa bahayi. Kwezi tengwe djitukufu, kabla nidjanika o wanama Sandia na Kulthum, tsikahandza nimwambieni tengwe djitukufu kana pvanu esha ritsanganya ndezipvirao pvontsi dju hatru. Esha ritsanganya ndo ufudjari udjipvirao pvontsi dju hatru. Enyi Wakomori ngamwandzao ribadili? Enyi Wakomori ha kweli ngamwandzao entsi yahanyu? Yapvo hena mdzima ndanyi ngeandzo yadjitolee. Hena mdzima ndanyi ngeandzao yadjuwe kana ye dhwamana harumwa ze ndrongoo ikao nguzifanyo. Hena mdzima ndanyi ladhimu yaelewe ukana heni itrendwa yamba ngushifanyo, nalole ukana eba zinu ngizo na faida no wana wadjao, e ngizo na faida leo zinu rizifanyao. Wanantsi wa Komori, emana entsi yahatru itsohenda. Wanantsi wa Komori, emana ze ndrongoo zi, o ufudjari uzidi upvo ntsi dju, emana ufudjari pvuha qualité zindji. Leo emwana hatru Faina haulawa, narambe ukana Faina pvo yahafa, mana sontsi pia ngaridjoka hufa, kapvatsi tsudjoka hufa. Sha o mfiyo yahafa, iyo ndiyo ikao hena mdzima ndasi hakozo. Hena mdzima ndasi ngulilo. Sha ngaridjuwao ukana ngarambilwao ne maavoka, ngarambilwao no wananyasi wadjuwao ye sharia. Ukana, ye ntsi yahatru, ngiyo ne sharia ikao, harumwa ye dunia, ngiyo mengoni ne ntsi ikao ngiyo na sharia, shi protégeo o wandru ikao ngwafanyiwao ufujari, e ma victimes. Sha, haumavu udhwamana. Haumavu ukana mimi nganibawe matso, hautrendeza ye bei yahe nafsi ya mndru. Izo ngezidjiri uhena wakati, ngarionao wandru wendji ikao ngwafujura, ngwaulwawao, hauka hindri, ye mahakama kwatsufanya ye hazi yahao. Riono juzi, le 6 juillet 2020, ye yambwa raisi, hamba ukana ngurengo azma, ukana ngudjoka utrende yawaniye ze ndrongo zinu o wana watsidjuruhulwa. Ngudjoka utrende yawaniye ukana e mahakama warenge ze dhwamana zahao. Yapvo ngariwaeshelezao, ngarimweshelezao ukana pvanu ye twamaya ya Komori ndo wana waliyo. Noko wana kwadja pvamwa yapvo e twamaya yahatru ngiyo ndemevu. E mana e Komori yahatru iliyo pvahanu iliyo, ndapvo kana hena mdzima ndasi, ngwandzo yeke, hena mdzima ndasi, ngwandzo ike ngudiwazo ze dhwamana zahe. Yapvo ladhimu rike hashiri. Yapvo kwezi tengwe djitukufu, tsina ukamle hakuu. Mana hamba ukana hari yahuma mtsandzani uzina nayi. Yapvo ndjo nena upare mwanama Sandia, ikao Andjo na upare mwanama Sandia Alumas, ikao ye chargée de mission des droits des femmes, lutte contre les discriminations, harumwa e mairie ya La Courneuve. Yadje yareleze mbapvi ze barnamaji ikao yo henda na uzifanya. E mana e mbwana inu, inu tsi ya wanawashe bahi, she mbwana inu, inu ya wanawashe na wanaume. Ye pvahe ngena ze dhwamana izo, ngudjo udja aronese ze dhwamana ikao nguzifanyo. Marahaba. Assalamu alaikum, bonjour à toutes et à tous. Donc du coup, je me présente, je m'appelle Sadia Loumassi. Je suis chargée de mission aux droits des femmes et lutte contre les discriminations à la mairie de La Courneuve. Et aujourd'hui, je prends la parole avec vous toutes et vous tous pour dénoncer ce fléau qui est les violences sexuelles dans la communauté comorienne. Et donc du coup, moi, au quotidien, j'accompagne aussi les victimes de violences, quelles qu'elles soient, de genre, sexistes. Et je suis là aujourd'hui, en fait, pour partager mes connaissances en termes d'accompagnement des victimes et en quoi c'est important de ne pas laisser les victimes à l'air libre et de les accompagner au mieux. Et donc du coup, la première chose à faire en termes d'accompagnement des victimes, c'est déjà de une, les écouter, leurs paroles, ne pas les culpabiliser, parce que très souvent, on culpabilise la parole des victimes, et ça peut être un frein en termes d'accompagnement pour les victimes pour se reconstruire. Ce qui est important aussi, c'est la prise en charge psychomédicale, et j'insiste sur le côté psychologique, parce que dans notre communauté comorienne, tout ce qui est santé mentale, c'est assez tabou, et pourtant, c'est important que ces victimes puissent se reconstruire de leurs traumatismes qu'ils ont vécus par rapport aux violences qu'elles ont subies. Il y a aussi l'accompagnement juridique et social. J'insiste aussi sur le social parce que vous savez très bien, dans notre communauté, quand une victime dénonce les violences qu'elle a subies ou sa famille, on est un peu rejeté du village. Voilà. Donc il y a une reconstruction à faire, il y a de la sensibilisation par rapport aux mentalités aussi à changer. Il faut que la honte change de camp. La honte, c'est pas les victimes ni les familles des victimes qui dénoncent les violences. La honte, c'est les agresseurs, en fait. Et ça, c'est un travail à faire, qu'on doit faire tous ensemble. Il faut aussi qu'on investisse auprès des professionnels, parce que vous savez très bien qu'on a beaucoup d'associations sur le terrain. On a des structures comme Ascobef, comme la cellule d'écoute qui sont sur le terrain en Comores, mais qui n'ont pas de moyens. Ils n'ont pas de moyens pour accompagner comme il faut les victimes et la famille des victimes. Donc il faut faire du lobbying, il faut insister pour avoir plus de moyens pour accompagner au mieux les victimes sur le terrain. Et donc du coup aussi, la lutte qu'on doit mener, c'est au niveau de la justice. Vous voyez très bien qu'il y a une impunité générale des agresseurs. Et ça aussi, c'est un combat qu'on doit mener. Il faut des moyens, il faut changer les mentalités. Et j'espère qu'ensemble, toutes et tous, Inch'Allah wa Ta'ala, on arrivera à éradiquer ce fléau qui est les violences sexuelles. Merci beaucoup. Allô, allô. Watukufu kwezi, Marseille kwadjadja wangu, apvo nge ngaridjo humpara, ye représentant Marseille. Mwanamshe wahatru, swamahani kwezi. Ye mwanamshe wahatru yalawa harimwa she isiwa sha Ndzuwani, Kulthum, wonde djo hudja pvaha yaonese e fikira hahe, ha ukaya zinu ndrongoo zaandaliwa ne masiwa ya Komori. Mwanamshe wahatru Kulthum, kaza ishi Romani nonono, ba hata ngamdjo para wazee wahatru wadjuse zitswa, wake radhi, waishiye, e mwanamshe wahatru yalawa oharimwa le siwa la Ndzuwani, e namna yadjoka utekeleza ye fikira hahe oharimwa eza ye hatsi pvanu. Mabwenyi watukufu na mabwenyi watukufu, Mungu namnusuruni kwezi. Leo tsina usikitifu, pvolo mba wami mama, mdrumshe, mwana Faina, unu mdjuhu, eti mwana hangu. Vavo, je sais pas, parce que mpara zimo, n'exprime utungu nilo nao, na tini nilo na matsishindo urongoa leo, halo sikiti hao, tant que mama wa Shikomori, tant que mama wa dunia, mana violence inu kesi nde Komori tu, be hawa dunia, kwezi. Leo, natsopvendza renge une minute de silence. Hayi trongo zaripara umama na umwana. Naridjimeta sa place ya umama na ubahe na wandru wa Komori. Ntsimwambia namba, tsisijua mba i Komori, madhwamana ya Komori kwezi, waringa, wasirenga, wasifikiri i danger. Na ino mba intsi leo, mana ntsi lo ngamani, tira zinzir para, mtsonjiswamini, kasira wantru parenthèse yo. Mana leo tungina hijiri, ce qui nous a fait mal, surtout de kamba, mtru anda i dénoncer, déjà si kwamba waye de victime. Mana wantru wayo, mana sirikali katsarongoa zikweli. Ata i ajali ilo, ne sirikali kasa kubala mba ini ifanyishiha. Aibu! Wananyangu wa Komori, wontsi pia munkiyao, na watsonkiyao. Sipvosheleya marahaba, wantru warenge initiative kwezi. Waira wapia na djidéplacer, nyangu i Marseille, nyangu i Farantsa kamili wontsi pia, rilo pvani, djo crier wo, utungu unu, wa umwana unu awona, na mahe, na ahali yahe na bahe, amba mbovu, mbovu. Narilani rontsi pia wasirilo pvani, rongoa amba karitsaha, wala karisipvendza, wala kariswetsaha kwezi. Mahe wa mwana unu, pvanu ulo, nisitumaini amba usirikiya maji mahali yatru la unkeme, rilaniyo. Leo tsini pvani tant que mwana Mkomori, mwana Mndzuwani, mwana wa Shimwali, ata Maore, mwana wa dunia lontsi pia, mana violence, ini tsi ntrongo nyangu. Vavo zisetse na mwana mtiti. Vavo mabweni watukufu, montsi pia na baba tumlo pvani, nisimia na barsi oye hulaani shitrendwa shini, ne sirikali ne ifanye ntrongo yini, ata ripare daula ya haki ya justice ya kweli, amba mtru akiviolewa, arengwa shija sa kweli. Marahaba mengi, kwezi. Marahaba, sini ripvosheleya marahaba, e makalima wayatekeleza pvanu. Wakati unu ngaridjo mpara e mwanamshe wahatru, Siti Dhwafra, ikao hazaliwa harimwa le siwa la Mwali, yadje yatekeleze eza hahe fikira ho djumwa ze ndrongoo zinu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Litrengwe mwahudhuria pvanu. Salamu na amani naziendelee iwa Komori, harimwa ye masiwa yo manne. Salamu na amani naziendelee iwa Komori kula pvanu wadjiparao. Kwezi watukufu, raine la Shikomori longorongolo amba Suku dja leo, ino tsi suku ndjo djuwa le ndani, mana uno usikitifu wa mwana. Mdrumshe nde amirao, mdrumshe nde apvaharao, mdrumshe nde utrako, mdrumshe nde adzayao, mdrumshe nde aleyao. Suku dja leo, zino zimpara mwana Faina, be zino zidjo djuwa zipare mwana wangina. Leo suku dja leo, ino tsi suku ya dukuru, be uno usikitifu wa mwana. Vavo wami leo tsilahimi vano, haula tadji, hawa murongowa, amba narike madhwamana, riprotéger wana watru, be mana ridzayao, rileye, ripare tanafu. Basi zo, leo zino zamuhidjiriya mwana ino, ngamlaani, ngamlaani, tsena ngamlaani, hadjiku, neka, ngopvo ndrongo ridjo shinda rizifanye, ilazimu arihime, riprotéger wana watru, neka kapvusi za ufanya, naringele ukana mikirini riombe dua. Neka imikiri yabalwa, be narielewe mba dua mirabani. Neka zidua kasi mikirini, be zidua nazike mirabani, na mumtsahani swamaha, mana wami tsi mdru wa tushukuru, be leo, kaza kaza ulalia, tsika obligé ndje vano, nionese usikitifu wa zindrongo zahe mwana ino, na iwana wangamidzwao pia, Mungu narilaaniye, harimwa zitrendwa norde zino, Mungu naripvuwe, harimwa shari rido shino, Mungu naritukuziye, iwana watru, Mungu narihedzeye, iwana watru, wake udjumwa ikalamu ya Sayyidina Ali, wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu. Swamaha djulanyu, neka ngapvo makalima naya place nayi, ngamtsaho swamaha zangu djulanyu. Marahaba. Marahaba mendji. Emakalima ngayendjezao, hasibabu ya ukaya, ngapvo le shama Le Bon Coin, Le Bon Comportement, maswamahani. Le Bon Comportement, ilo shama djema zama yapvira pvanu, haizo ngarilindo dhwamana hao, yadje yatekeleze ye makalima yayonao maslaha oharimwa le tengo linu. Ngariparao edhwamana uwo yaringariye pvanu. Ekaya edhwamana uwo katsi ho tengweni, tsembilo kange pvanu. Ngena tsengelee yadje yatekeleze eshahahe. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aujourd'hui, nous sommes présents ici pour rendre hommage à Faïna, cette petite fille qui s'est fait assassiner de manière cruelle. Et on veut aujourd'hui que justice soit faite pour elle et pour toutes les victimes de violences. Pour éviter que des choses pareilles se reproduisent, il faut améliorer la sécurité aux Comores, créer des organisations et des associations pour que les Comoriens soient plus protégés, car la police n'est pas assez développée là-bas. Proposer aux universités de créer des laboratoires de criminologie. L'association Le Bon Comportement est prête à apporter des experts pour aller faire des séminaires dans des associations ou dans des villages, grâce à ses relations avec des instituts de recherche au Moyen-Orient et en Europe. Et tout cela afin de préparer l'avenir aux Comores. Marahaba. Karibu. Karibu. Linu, linu, linu. Ye maslaha yahe le tengwe linu, ifanya ukaya le tengwe linu ngilo he marengwe yahe masiwa yahatru. Haizo ngamdjo pare mwanamshe hatru, mdzadze hatru, mdrumshe hatru, Marie Marchal, yadje yarongoze le tengwe no wananya omahususu wahe le tengwe linu. Mdzadze hatru, e mwanamshe hatru, Marie Marchal, nadje yatekeleze waswiya wa kimdrumdruhazi hosoni mwa wananya. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kwezi watukufu wahe masiwa yahatru yo mane, Ndjahima pvanu leo nitowe discours. Haukaya tsihimi pvanu leo ha wakala wahe mdzadze Mwamahame, ikao ndo yadhulumiwa ye mwana hahe, si wasaya wala nde mdjuhu wahatru. Apvo nge kwezi watukufu, tsika hwima pvanu nimpasheleni marahaba ha mdjusa zanga nyi tukufu zahanyu. Mdasize hazi zahanyu, mdantso wana hanyu, no wandru wahanyu. Ili mdje pvanu ridje riwanyiso mswiba mdziro. Rambe kwalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwalu muswiba. Kwalu muswiba oharimwa emasiwa yahatru. Kwalu muswiba oharimwa eHamahame kamili. Kwalu muswiba oharimwa mdji wa Bambadjani, haukaya mngazidja amba ukaya min baladina hadha haswa. Apvo nge kwezi, tsimwambiyani ndro, uka ndjahima pvanu ntowe discours, tsika pvoshe marahaba yahe mdzadze Mwamahame, ne ntsi ya Hamahame, ne mbaba Mwamahame. No wadzadze wadjuhuwe mwana pvadzima nami, no wadzadze wa mzaya. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Kwezi, enamna yahe le tengwe linu, ne namna yaheze surwa zahanyu rizionao, wakati walazimu ze ndrongoo zinu ziwaswili, ngaridjiviwao heli za lazimu ziwaswili. Ngamdjo mlinda mwanashe wangu Farhani yadje yatekeleze le kalima lahe. Assalamu alaikum, tout le monde. Bonjour tout le monde. Là, je prends le micro non pas pour une association, je prends parce que plutôt pointer du doigt une injustice. Comme vous savez, dans le dossier Faina, ce pourquoi nous sommes là aujourd'hui, pour dénoncer les exactions, dénoncer l'atrocité qui s'est passée aux Comores, évidemment pour Faina, mais pour aussi des centaines de jeunes hommes, des petits garçons, mais également des petites filles au quotidien. Et malheureusement, souvent, il y a également des injustices dans ce genre de choses. Pourquoi je pris ce micro ? Pour appeler au plus grand nombre à entendre qu'il y a un jeune homme qui s'appelle Ben, qui est d'Anjouan, qui était dans le village, et qui est toujours, je pense, dans le village de Faina, qui, le jour où la petite fille s'est fait torturer, s'est fait violer, s'est fait enterrer, enfin enterrer, s'est fait jeter dans un trou, aussitôt ce petit garçon est parti voir son instituteur pour lui dire : « Écoutez, je connais les coupables. » Et son professeur lui a dit : « Dans ce cas-là, va à la gendarmerie porter plainte. Pardon, allez dénoncer les présumés coupables. » Donc, ce jeune homme, ce petit garçon, il s'est rendu à la gendarmerie. Et la gendarmerie a fait un PV. Et évidemment, les prétendus coupables, on va les appeler comme ça, ont été convoqués à la gendarmerie. Et ce qui s'est passé, c'est que finalement, c'est important de l'entendre, hein, finalement, ce jeune qui est parti dénoncer cela s'est trouvé, pour on ne sait pas les raisons, s'est trouvé le nouveau coupable. Donc du coup, les jeunes qui étaient présumés coupables à la base sont finalement devenus innocents et celui qui a dénoncé est devenu coupable. Pourquoi ça ? Disons-nous la vérité. Moi, je suis de Mohéli, hein, pour ceux qui ne savent pas, je suis de Mohéli. Et je suis content que toutes les trois îles, les quatre îles, nous sommes présents, d'accord ? Donc c'est pour ça que je suis content que ma sœur Mshinda soit là et pu animer en tout cas pendant un petit moment cette manifestation. L'idée, c'est quoi ? C'est de montrer que peu importe d'où on vient, peu importe l'île dans laquelle on se situe, une violence, des exactions, des injustices doivent être dénoncées et doivent également être traitées de la même manière. Et quand on voit ces jeunes, pardon, on va pas les accuser parce qu'on les connaît pas, d'accord ? Mais quand ce jeune Anjouanais va pour dénoncer ce qui s'est passé, au final, se retrouve coupable. Et d'après le maître Atik, parce que c'est lui qui suit ce dossier, beaucoup disent que parce qu'il est Anjouanais, je dis bien parce qu'il est Anjouanais, donc c'est pour ça qu'on a changé de politique. On a voulu finalement garder, sauvegarder l'honneur du village avec les jeunes, d'accord, qui, encore une fois, je précise, ils sont pas coupables, mais sont présumés coupables, d'accord, on les a laissés pour finalement accuser un Anjouanais. Donc, encore une fois, moi je me bats, ça fait depuis 2009, depuis 2009, depuis Yemenia, j'ai toujours été sur le terrain. Là, aujourd'hui encore, je suis sur le terrain. Donc, on se bat pour qu'il y ait une vraie justice aux Comores. On se bat pour que nos enfants puissent aller là-bas sans être menacés, sans qu'ils puissent, pardon, être violés et être pris en otage. Donc voilà, je veux pas être long, je veux pas être long, mais sachez une chose, sachez une chose, encore une fois, comme tout à l'heure mon frère Soba il l'a dit, nous avons beaucoup, beaucoup, beaucoup manifesté en France et en Europe. On l'a beaucoup fait, d'accord ? Je ne sais c'est combien la manifestation, mais à un moment donné, pour changer ce fléau, pour changer un système, il faut aller se rendre même au pied même du crime. C'est pas en France qu'on va régler les problèmes de l'intérieur. À un moment donné, il va falloir y aller, manifester pacifiquement, même si on le sait qu'on n'aura pas le droit de manifester, on le sait, on risque même la prison, on le sait, mais pour qu'il n'y ait plus de Faïna, d'accord, pour qu'il n'y ait plus de tous ces jeunes-là qui se sont fait violer au quotidien, à un moment donné, il faut faire le pas d'y aller, manifester pacifiquement. Encore une fois, on ne dit pas qu'on va dégager un président ou bien une justice. Non, c'est pas ça qu'on dit. À un moment donné, il faut qu'on y aille ensemble. Il faut main dans la main, les associations, les familles, les régions, les îles, tous ensemble. Il va falloir qu'on se batte. Qu'on se batte ensemble. Vous êtes là ou pas ? Est-ce que vous êtes là ? Est-ce que vous êtes prêts ? Alors, est-ce que cet été, vous êtes prêts alors ? Mesdames et messieurs, est-ce que cet été, vous êtes prêts à aller manifester pacifiquement ? Alors, je vous prends tous au mot. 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 Il y a des fiches ici, on peut s'inscrire déjà pour aller manifester pacifiquement. Ceux qui n'ont pas leur billet, on peut, on est assez nombreux, on est 400 000 ici en France. On peut tous se cotiser, n'est-ce pas ? N'est-ce pas ? On veut plus de Faïna, c'est bon. Nanterre, il y a trop de morts. Maintenant, il faut développer le pays. Il faut le faire avancer. Ça suffit. Merci beaucoup. Marahaba mendji, haukaya ye makalima haho yakana faida. Apvo nge ngamwona ma usiku ngauzingao, sha ngamdjo mpara ye mwanama Nourdine Mbaye, yadje yatekeleze makalima yahusu ye sharimisa pvanu. فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Holiho ndele tengwe lidjihundrao pvanu, ngamina uhakikifu ya ukaya ye mdrumshe mkomori yende ulo mwindji. Harumwa ze mbwana za kiraiya mzifanyao, leo ritsanganyiha pvanu, sibabu mwana mtiti ikao hadjuruhilwa. Ezitrendwa izo ngazidjiriwo makati mendji. Ngamdjo sana ntsimrengeni wakati mwindji, haukaya wendji wasa warongowa. Ngamamini haukaya eka zitrendwa hama ndizo ngazidjiriwo, yapvo uwo mdrumme ikao ngondo hadjuruhu mdrumshe. Yapvo ki mdrumme hama ndami, mbaba leo, ngambehwe matsozi yawo usoni mwa wadzadze ikao wo ndo walatse mwana wanu. Hauka ye mwana woyi, yapvo eka ngaritabiha pia le tsozi la mdrumshe, lo kuha kuwane la hatru hauka wo nde yazaya yasimbuha. Elewe ki mdru mbaba ngamwambo hindrini, eleo ye ki mdru ikao ngamrongoo ha makati ha siasa ngamwambo ndrongoo hindrini. Ye ki mdru mbaba ngamdjo nyenyekeya hosoni mwa wana hatru, mwa wadzadze waho wana hatru, riwatsahe ha irumbi ndrondrondro, riwambiye wapvirilie mwana harumwa adabu, namna ya humrongoza, namna ya humpangia, yatsike harumwa namna itsoka uyontsi ya uprovoke. Sha iyo karitsuandza rambe ukaya nge swamihiu. Ye fudjale wa mwando nde mdrumme ikao hashindwa ne ziungo zahe ne ankili yahe, hende hata hawaswili, hadhulumu mwana, hadhulumu mdzadze, hende hata hadhulumu mbaba. Ngapvo suala la pvili likantsi ukisiasa, ikao ngebidi ulilambe. Leo eka zitrendwa zinu ngazidjao ha windji, yapvo efasiri yapvo kapvatsi mahakama. Endrongoo hindri ni wandru wadjofanya, risala hindri ni ridjo upveshe ntsi yahatru, no wandru walo ne ntsi yahatru, ne madhwamana haulawa hadhulumiwa. Kwana ushinda walipve roho, ngwazidjuwao. Sha yo haki watowe mali, wayapvehe harumwa mdzadze wahe mwana woyi. Wafanye le dauzo la mwando, hauka wakazifanya, yapvo nge ladhimishao, waladhimishe mahakama yafanye ze hazi zahao. Watsaho wadendao zitrendwa zinu, harudi wapvirilie zitrendwa dja zinu siyo pvira. Ilo kalima la mwando ikao ngarandzao ritsisiliye. Mdjumwa yapvo eka msindi mzifanya. Yapvo, nyinyi wandru wa mahakama, katsurongoza Assoumani Azali, ko ramba, ramba, ramba hata zihisa. She daula wiyo nde irongoziwao. Yapvo ke mishindzi idjo ukantsi, idjo uhililia, idjo ulipve zitrendwa zinu eka zipviri, wapvunguze nusu he matsozi. Leo ngammonao, ngamdjokaza yapvo, mwanama. Leo ngammonao ka mengoni mwe mitsango ipvepvao pvanu, inu risala ya utsotsaha walipve mbapvi, hauka kwana ushinda. Bahi eka daula pvao ngwafanyao, yapvo mdjumwa yapvo ngarandzao mahakama ya handa, e mahakama yao ngarandzao watsahwa pvao, lidjo andziha, opvahanu kwe mwana woyi hadjuruhilwa, opvahanu yavuriziwa, hauka ketsubidi lidiwaze, eka karidja diwaza, yapvo ndapvo ridjofanya mahakama. Eka kamdjakaza le bao ilo, kamdjakaza steli iyo, wandru wadjuwe zadjiri, yapvo katsuamini uka ngamdjofanya mahakama, katsuamini uka ngamdjopvililia, wana wasaya, wadje wadohundrwa na zitrendwa hama nda zinu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, marahaba Nurdini. Ye, wakati ngawendo werenga hadju, ama ngarimbweshelao ni marahaba nonondo, hauka mdjo pare mwana hanyu, mwana hatru, Kurusa Mbaye, yadje pvanu, yadje yatekeleze ye fikira yalo nayo usoni mweze wadjizani. Assalamu alaikum. Je vais pas parler très longtemps. Je voulais tout simplement remercier toutes les personnes qui ont répondu présent à cet appel. C'est la troisième marche, pardon. On a été obligé de se rassembler sur une place et je vous remercie d'avoir quand même tenu jusqu'au bout, que vous soyez venus jusqu'à nous. Donc c'est le troisième événement en France depuis le départ de notre petite Faïna. Et comme on le disait tout à l'heure, Faïna n'est pas partie seule. Il y a d'autres Faïna. Je parle de Aziza, je parle de Yasser, je parle de Halima. Et toutes ces enfants victimes de ces atrocités et de ces barbaries qui se produisent de façon trop, trop, trop régulièrement aux Comores et ici en France, parce que ce qu'on ne dit pas aussi, c'est que ces atrocités sont subies par des enfants qui sont ici en France. Donc on parle pour la voix de ceux qui ne peuvent plus parler et de ceux qui ne peuvent pas parler. J'espère qu'au fur et à mesure que toutes ces actions et tous ces appels à l'aide, tous ces cris que l'on crie fort seront entendus. Aujourd'hui, c'est la troisième marche qui est organisée. J'espère qu'au moins une ou deux personnes auront entendu qu'il faut dire stop. Il faut crier haut et fort, je ne peux pas vivre ça et ça doit s'arrêter. Les associations, le gouvernement, toutes les personnes qui peuvent agir pour aider les enfants. Je parle aussi de la structure UNICEF. On a sollicité l'UNICEF, ils ne sont pas présents parce qu'ils n'agissent jamais sur la voie publique. Mais ils ont interpellé l'antenne qui se trouve aux Comores et on espère que des actions suivront par la suite, des actions de sensibilisation, de prévention, d'éducation des enfants aux Comores, par vous, leurs parents, par les écoles, par le gouvernement. On espère que c'est le début, mais que d'autres actions se feront par la suite auprès des associations Ascobev, Petits Anges, Femmes Engagées, Uzale Masiwa, Mwanatsi wa Mdzima. Vous êtes pleins, et ainsi que l'association Kalima. Donc je vous remercie à tous. Au nom du collectif Faïna d'Île-de-France, on a été une dizaine de personnes à s'être mobilisées pour organiser cet événement. Et je vous remercie à tous d'avoir répondu présent. Et on espère que cette mobilisation continuera par la suite, que vous soutiendrez les associations et que vous continuerez à lever la main et à dire stop. Non, par contre, je suis pas là pour la politique. Ça viendra par la suite. Ça viendra par la suite. Stop à la violence. Stop. Stop à la violence. C'est ce mot-là qu'on est venu clamer ici. Stop à la violence. Justice pour nos enfants. Justice pour ces femmes et justice pour toutes ces personnes qui subissent des atrocités quotidiennes. Merci et à très vite. Watukufu wahe masiwa, mwishiza pvira pvanu zontsi pia, ngarimbosheleani marahaba, ngaridjuo zo mwafanya. Hapvanu ndo rendona ukaza kituye maandamano yakafanywa hunu Paris, harimwa umfariki dunia wahe mwana Faina. Ikao inu kozi yakaurongoza wandru ikao wafarikiwa ni wana Hamada wanu, et surtout wandru wa réclamer mahakama. Apvo ngwe maandamano yahisa tsi hali apvo ngadjuhene na ukaza kifu kirasmi. Ngamdunga we mapicha yahe Opinion Libre Comores, harimwa ziala za hangu, Mohamed El Arif Saadi. Ngarishukuriya wandru ikao mshindi mdungu, mshindi mpartage, et surtout ngamwendao na udunga mapicha hatru hene wakati randjia pvanu. Apvo ngwe ngaridjohenda na mwonesani ukaya wandru wahisa tsi hali apvo ngwadjohenda na ulawa pvanu shiwandzani kabisa. Monsieur Lali. Ouais. Ngamwonao wandru wahisa watimizi, tsi hali yapvo wandru ngwadjohenda na ukauha. Apvo ngwe ngaridjohenda na ukaza kifu ye mapicha yahe direct. Ngaridjohenda na humlahani. Rishukuriye nyi wandru ikao mshindi mdungu le mahafali ye maandamano yakahendelea hunu Paris, pvanu place Trocadéro. Ikao yakana wandru wendji kabisa. Ngarishukuriya we ma organisateurs, ngarishukuriya wandru wapara, washinda wahadja. Apvo ngwe ngamwonao wandru wandisa utsambaliana hambapvi, hambapvi. Ngamwonao wandru wandisa utsambaliana hambapvi, hambapvi. Ngaridjohenda na ukaza kifu pvanu. Rirenge ze rayi mbali na mbali zaho wandru ikao washindiwa hudhuria pvanu. Wa ima karina uzirenga en direct. Apvo ngwe hata mpaka dayapvo. Naripvitse djio djema, insha Allah. Wakati wa saa tsena, insha Allah. Marahaba. Ngamdjo na mwonesani ukaya wandru wahisa watimizi, wa imanu wawo, harimwa ubacha wandru wa hadithi mbapvi mbapvi. Ili wandru wahisi omparo ikao ndo wafanyishiha pvanu. Marahaba. Na mpaka dayapvo usiku wa saa tsena, undjo djelia za, dja zinu zitsidjiri Komori tsena, insha Allah. Marahaba.